Deba Yesu. Ya. Kata ua yare anak Samoa. Ya. Saya ya menacue mol bayasu pecah ni mosa mol tatu karis ni lalu tahu macam cara tatu kokama macam tatu kokama ni sa ai oleh tatu tu spaitar olo mau ini tatu matua ni caya fakir ni fecha wina afai o chele manatua we ia pipi ia elo lo fai mai no e ale fasini Yerusalem mai o tfaya foi coiono afai o chele manatua we o Yerusalem ia pipi ia elo lo fai mai no e ale fasini Yerusalem mai o tfaya may my tongue clings to the roof of my mouth if I do not remember you, Jerusalem. O te mana tua Yasoi. Yasoi o Ratiti. Tu maana Samoa. Ao ko masina, fa me Samoa. Ako o Samoa masina. Ile pole o masina, ile nu chanfata. E makakia. Le ba aina Yasoi. E fa poco lama kama matendo yenu isema ipanoa iluma pale iluma malaika kiti malaika ndio iluma pasa hapo popo na uso na topesi e hapo pato ai mafaya na totala o matanya hapo popo mafaya na totala otina e hapo popo isema ema mafaya na totala isema ema macha mwenye asa hii sitamata, esa hili letara batali, ni Mungu tani. Ele ngalo aina ya usawa Yesu. Ema natua pea. Ndele aina mambo ya kama kuma kwa sosi pesi. Na rotebile kwa ye pesi pisema. Alikulama, sosi tamata wa Mungu. Tani sako wa masina. E fa pena foi le tsara basobito Israel. Ina wa mai na fausia na mano Israel. So se kai lo rama kana. Era ala aye mama o peke mo foi. Peke mo peke ala e ke ku fora no susu e mama la na kilo ko aba Yerusalem. O aba mama o etua. Asa is kama ko programa Israel. Esa ini mama aso are o fato e fato to potoi marama fai la to pese la mstaja ile maru di Yerusalem ore tu si resa ta to to wino pese ore pese to mata boloma na pese como papel na pese como papel dia tua ya tamata Yerusalem apa yang malo ya cha ya malo raba yo ni matamta apa yang tele na tua o ya bi no ko ko ya bi no bi no sile ko ko ya kamata no ko fa bale ni na mana apa yang fa ko kala ya ko ni Yerusalem ia pia no globo foi pa sino woki ya kwa yutile na tuwa Yerusalem
Awane ngalo ni ngana fai ni inga le tua. Awane ngalo la ngana e fa ne le tua. Na fai ni alufa ale tua ya sabora na ngana. Pa ngata tu ngana fai ni inga le tua. A fai ngalo ya cha. Yang ngalo la ba ni cha. A fai utile mana tua. Ya ke ya le lo fai le lo. Be ale fasili